Malah Ikram Paman Tadani Suntegal Satu tahun benar Ambai sini korang channel lo Boni loge jara Tonggui channel lo sunai tongnai rok no bo ani khani hamjamaya phai hamjamaya pharu tini hotai gon panchayat amchai o covid-19 ni bagai jora hamjani jora o belai khe dialo birman klaijak birman klai tongjak rok no kisa maibo ti derolai mano hne jeng chini all triple NGO ST boarding welfare trust ni bising tui soba lainai hne tongjaka sobalai tonglai jago tini sini khani soba mung target tongo 300 ni eba sini ojama we tini majak nai kha sini welfare trust ni ojama sini president baito potino angalai paifaya hambai maru tani humale bo belai paile ni bising sini program mo manjak phaimani bagai tani bagai oro phai jeng manjak phaina klaika Pahungka hai jeng tabok sini jora hamya sini desa sini pradhan mantri je saklai mane kok je gota 25 March ni sini 14 April porjonto je corona virus ni bagai sini desa kaisa lockdown kani hin gosona kaisa agusona khaime ni bisingo jengtam khaika khub khabar khana kaje sini te prasara je lockdown bagai nagna khai mandiya tebin thani sing baire thang khang tangi sai mandiya bazar hujar bo thangi mandiya rang tongphano mane keri ni bagai pai mandiya basa go rang bo kere tai mane bo pai maya ya bo thangi maya na bagai dalai khabi ala klai tong mane jora klai tong kha abana bagai sing sini enjora dara boarding house salak nai sini kaisa সংগঠন সাইজাক tong all Tripura o amon mongongkha all Tripura NGO ST boarding welfare trust haine je tungalo sing je NGO tongara sung kisa koksap laika hadi sung buyo to ngri tong ha sung hain tamari mayau nai ba mai je sung to gopni approval mamsano sung haite bono tuba suk haine ni sini ogokre haipani sung kost khaye sini Garjar subdivision ni SDM na sung permission na hoy mai pass na hoy kaisa sung siddhanto na laika phari sung kisa sini kari rokna sin ki prasa kari rokna sung kisa suba suklai lai suwana hne haingai na sung gota okoni simi 6 tarik ni simi Mohanpur subdivision sung pak laika ayang bahai ni sung 11 ki 1200 poribar na sung dirikha 6 তারিখ 7 তারিখ 6 তারিখ সঙ্গে পাইয়া আগে 6 7 8 মাংখা এরপরে yang mandai area ফাইলেকা जों आरो बाहायनो बेबागै जोंनि अपथयका प्राय 8 किबा हाजारनि উপরजों কাইसा উপরকা মানका बिनो सुबा सुखलाका এরপরে जों গত কো বাহাयनो এডিসি এরিয়া আয়াং মনফর দিকে sini ke tamparan kamu mau semparan kamu Bikram mau semparau bahayna seng Bikram mau sempur contoh seng thang baca mati khlai seng ayang buno ko jak ring jak merok no seng mahai ke suba suk khlai ka sabun pore kewi seng sini bahayna sino taratan school wa sini yang telamara subdivision yang bahayna seng tabo seng lai tongo orang sing 200 परिवार ना ताबर दिनाय तो तेलेमरा सब डिविजन संग बेपागै 600 परिवार जों रिजागानो ताबो जों चेंलाइद्रो 600 परिवार ना तेने रिलायनो
nangtini omairong magnang manai bahai ke nin bakha bisingot bahai matongkha engkai nang nogrogo boma hai klai chai tongmani engke tabuk to lockdown ni bagai samurok klaime ang tongmani jora engke tabuk nang bus kanggo taibo vlog jaknai oba hai rokni sing khanawo bondo engke ajora rogo engke boma hai ke chanai Krishna Jai Rupini oro laino satung mau tamni bagai bajai tongkha mairong nana hinfayo engke chung oro nugui tongo jotono bukhuro muthubjak rirok chumjak nangke tamni bagai bukhuro muthubjak yangkha ango hota changni khana phaijaga hota changai engke jotono tabuk pir jagai tongo bukhu muthubnani nangnai yagrok hamke sunani nangnai hinai engke nang yagrok la thik mote sudo sunogo engke nini nogo bukhu muthubjaknai tongo de kakak ini mung tamong kah? Sarbo sadon. Jamatia. Nang tini oro tamni bagai paimane? Abo tamabu mairung. Je masaya no bagna aku khanawi pajaman. Engke nang o mairung no mane bahai ke matong khani ni bothawo. Ani khawo dalai santi matongo. Je bagna ro. Ayu bok thong. Temu sobang malang thong. Engke nang nogo boma hai khlai aji woi chai tongja abo khusus khai manam tong. Aje mumba sas kari. Engke nini je oma hai ke yakong mayang tongmani. Omo chrai ni simi de na abo cycle accident ke 2 বছর চললা engke nang ke u riskar urojang sarkar ni hoite mankana engke nang sarkar ni singte khlai pension rok mani de tong maya engke ni ration card APL le BPL APL ni nogo khorok busuk tong mane 6 জন ni para ni mungke korjunto ni panchayat ke hotla engke haste hafang ni je nongni area wo nongni amchayo je samung tang tongnai rok borong ni nukhung rogo phaiye cheri nai phe da ja nini nukhungo bo bahai APL dek na nang BPL dek na nang no pension ro na da nang amro bahai bu ang saja angkai chene u koilana ni rajang bu bom saja bau edisi but baya sai khlaimaya ba umhai ba ta fa hundi APL fa hundi bai bahai ro sauta ke nau kaisa none edisi ni sana koilana nai sini maksimal ro phai thangai ke nau kaisa na ro rasna nau ro khamanjak maya kho ronai haita engke tabuk to chung saimani tongo sini o corona virus mani kaisa bemar hamia abono yok nani hingangke bukhu muthubnani nangnai tai chung saban bai yakno gono gono chung sunani nangnai ama hai khlai sajak tongo nong ama hai bukhuro muthuboi yagrok saban bai kahamke yagrok sui to datong Kumari Deborma orowo tamni bagai phaimani agi rogo ama hai mairung bak phainai rok datong kha kre engke nang tabok orowo phai thanio ni to chung nugui mankha yakong rok asuk hamia engke ni para ke bojaga wong kha hodrayo engke nang haste hafangni bisingti khlaiei ba sarkarni bisingti khlaiei chuba mungrok da mankha ni ration card APL le BPL APL engkai ni nukhungo khorok busuk tong anarang kapal operasi phajana engkai busuk mami tangna siwan engke tabuk norok nogo boma heklai chalai tongja ayang kamro ai masata warok kan botang engke tabuk to lockdown ni bagai joto jagao se bondo ungjak joto jaga se kholobjak engke norok watano hanphano bo jagao phalai iko para rok nanai tangba phalo khaja phugu ai para mathanya nanai kring engke ba phalmalia engke tabuk no magana mairok mananai mani no bakhaw boma hekhe matong je char nai khanai kaham no ne hanja ke no mana khale khatungui khaja ta sini korong no leib lagi hambai dang bai
sini ni orang kaham sini ada actually good Friday misal saya awak ni bising ti bila kaya anu ke Sunil Deborma ke sini all Tripura NGO ST boarding house boarding welfare trust di bising ti they on the behalf of sini Telemra subdivision bising ti sini Telemra subdivision bising ti sini Omo Tarasan High School 200 families so this full family the start family amo sini food kits joto some materials like mairu alu som omake distribute family sini target tongo 600 family asep no hambai tabo oro pai kan ketai kubun jaga thana ni nar wan tiga oro payment kore sini tongo bithampui Kunjumura, Haizar place in choice Kajak Tongo, Joton with name, listed Kajak Tongo, getting starting every with 200. Actual Tini Saloga 200, Joton Amos listed Kajak, 200 Bisinti, total target 600. ke tabo jara oro kai besuk kamino distribution kerja Oro Tarasan, Adupa, Waksimaleng, tai kebang matai kana gini na sini oporumara tolani jotto je sini biala tongnai ro porno teng distribute family jotto food kits and materials Tini orang sini all Tripura NGST boarding welfare trust na hoise je tui thampuyo khai hokpaika je kariano soba sokhai ni bagi lockdown ni bepatte ami bagi sing tini tui thampuyo 21 poribara sing soba sori to a soba sori mani hoite jongor kono rajniti khaina phaima buya और कुछ कुनो संग नेतागिरी खाने फाइमा बिया दोनों ते तिनी पारंगरम संगागी ना साइक ना रोजा संग जे जरा चाना निकरी yung tongkha jeng lockdown bagai nokhari manliya ha kari yung tongkha yang nokhari maya masa yang tongkha ama he poribar na jeng kisa nai list khlai area ni brono khari boy so jaga bo mairong kisa soba suri nani phai mairong alu sam khlai Belaklah hambai sini korang no jeng tabo Tarasan parane hain hai kipili phaikya oro tui thampui area wo age Telemura subdivision nongi jeng oro je corona no tui mase mane ya obab klai tongnai rongo oro 22 poribar jeng mairong ri thangnai aboni yagul hain hai jeng ayang tui changma ayang pasing move khlainai aro bahani koyekta poribar selected tongo mase manang ya obab klai tongnai rono aro buthangi jeng brono omhai suba surinai oro mairong tai som riwi jeng brono suba suri tongo hambai chini kharangna chini khorang rok nang bela ke hambai maro to ma hanke tini sengno jora romani bisingte anu jora roman bisingte to ma hanke tini sal go seng saina ka amo seng khatongui khasranggui amo maya seng belai ne to man hamale sini borok rok na seng asang na nukha ma se ma nung ya kalai ge ang tong mani banggui kha khamui seng mukte kalai ge amo hake nuk tong mani ma se ma nung ya ni bang tini sal ka thar sal hain bang seng belai ne amo hai ba khari oksa hain man ma se ma nung ya rok no tini sal sapa de ok khak jang thang hanoi seng tini phaija man tini o Tarasan guri gei phai mani yak ulo teisa
Desa tui thampui phai mani yak ulo desa jeng punjumra bo khago phaisok phaikha hanmang belai nya hambai maru chini media songno jora roi tongmani bangai tini o jora go songno media song asal lang kolok khaige phaige jeng bai jora rogoi tongmani bangai belai ke hambai ta punjumra par engkene jeng tui ama tui kormong go thangphinai tini ta rojak tongkha 360 rojak tongkha Haimon chini target ke 600 rojak nai hanai wa soi tongmani hafan tabok asuk jora solai tongkha 360 solai tong ke belai na hambai maro go chini NGO song haike romani bangai chini president secretary rogno romani jora rom phaimani bangai belai ke hambai maro go chini bai song taku buku tei kebang phaisok phaijak tonggo belai ke hambai maro go jeng haike na jeng thanglai nai chini borok chini dofani bangai jeng haike na jeng naikol goi naija nangnai tamang ke jora busuk kodok tongnai jeng saiman yakho aboni bangai jeng bomotei plan kaitor subagoi tong bomotei yaphagoi tong lama kaisa phunu khai ko aboni bangai belai ke hambai maro kaitor tini o sal kathar sal go belai na hambai chini media songno chini khorang rogno belai ke ham